Kasianan dulu arek kita ganggang sanang lah adik jo orang lain. Dialah denai membawa luka tajam. La abi masa muda denai nantikan hanya untuk menjaga janji sapantun. Niai hati kahidu iksa hamparan, tapi nyo kini adia membuat rara. Apa kurangnya cinta nan denai barikan? Apa salahnya kasihan nan denai curahkan? Dulu adia bakato indah kebapalian, kini bak cando indah pernah mengenali denai. Mungkin harapku dan membue adia bruto, mungkin pangkek dan membue adia lupa. Siapa denai nan dulu ada ketika
lah tahu sio-sio bakorban raso.